chari pon, akehai Penaping Rongpi, nangliphan chari pajirlo, lam pini kachesong ajai mek along thihek pen lam kethan ponji aphan, abar sani pi pon apot, neli ta padingdelo, minute 5, 6 bang than ponpo. Si don marli atum, PGR, VGR alongle along 10,000 sose armu, 11,000 alongle cheraidet. Lapen ko-an akesung ma lapen jasemet pet abang ke haladak Kopili alangroi akung kedo atum si jasemet ke chinipo. Pini haladak arat atum kedo ok chekomrom, ajo apor kachehelat ok chekomrom. Pini longle phelang arnivang kangbo, komatne alongle 10,000 ahidi cheraipidet, komatne alongle inglong alongle 400 cheraipidet, lapuson ke lakha masi un-e. Lasi akeso abangke ingdangbom, ingdangbomlo, cancer asonsi aphi-ong nangthe-onglo. Laso akeso abangke pini penap jongsi chepeme thekthe pulo tangte mo arnisi ke nangchepek khangjangpo. Lasi kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo 20 arni, CEM akehai Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan chechaklo, eviction abangke mate katharle asai angdeng ke klemvekpo pu lamchak chipidet pen pining an ningkan isi plenglim seta pini arni anta eviction keklemji angthek amatsi ave. Keklem damthu abangke kopine a-poster alanglitum print dam oi-oi ma haladak sakdam klokkloklo amat bang adap vung print print det seta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chihumri damde. Komatsi kevung print lo, komatsi katerek print lo pu labangke aning chipi chije humri damde. Aning kithi abangke la ilitum eviction klem nangji pu kachesong totphrong atum aphan, komatne aphan kedong kesak, komatne aphan aphu kedong, komatne aphan achethok ketum, komatne aphan kachithur, komatne aphan case pichok. Lahelo keklem abangke. Lasi pini moheta pulo pini abangke Karbi asar lamthe pachekenglaplo alanglitum. Eso ke rap chi-ur, bang aso sikar hidunpo, pini labangke klardaklo. Pini Karbi Anglong arlo keduk kelak arat aphan ke rap urkoksi ha angtan pen nangkebe nangkeche konat mana aphansi pini dak karhilok pini Karbi Anglong Autonomous Council atum. Halaso alam abang ilitum ning arlo chibi nangji. Pini Karbi Anglong arat aphan ili karju kangtung abangke ningkan isi rat aphan chobaidet aphi tame kopi apotsi pini song atum, pini elong amei le dunta CEM aphan poho karvak, elong ta kachoro, elong ta poho karvak, kopi athe nangchobaidet apot itum ning arongpik lapu tong chepaklang kangtung ma. Neli kipuji pu abangke Karbi Anglong arat atum CEM aphan poho tarvak nang. Poho kali, mir alek ta pa-i nang. Mir alek ta kali, akumlin ta kim nang. Ru nang, archo nang, ardom nang. Seta rat akemang pachuntha. Rat akemang pachuntha. Non pini rat akemang pachunchepin, rat aphan kachongthuilok ningkan isi plenglim ta ilitum kachoro, poho karvak ingtontelang pulotangte rat aphan kachobai apot nelitum nangchorolo pu ateng mandem. Pini dak labangso amei along, pini CEM arjan dak tarkok pen, pini ove kimi atum penang an atum kopi athelo kardom nangkok ke. Athe abangke lahelo. Rat aphan kachongthui apot ilitum abangke ningthi ningduk pensi CEM amephi me kailo. Laso amephi kekai aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum rat aphan lam klar kipiji kali, lam voi kachipiji kali si keklemthu abangke pini kachesong arat aphansi amephi kekaithu. Karbi Anglong Autonomous Council atum, Karbi Anglong aphurkimo arlo avepinlang don marli atum. Rat jongjong aphan pini amephi me kaidut. Sorkar along kangni atumsi rat jongjong amephi me kaidut puke phurkimo along arjulongle pinlang, theklongle pinlang. Non helo kechengsi lo. Lapu-an akangduk, lapu-an akaphere, lapu-an akathirik lo ma alanglitum. Si anta puthulang, pherangke athengno nangtherthulang. Pini PGR VGR aphuthak kachesong atum jongsi batai isi mephi nangkai pulotangte nelitum batai kep mephi nangkaiji pusi pu. Lasi pini labangso achatai pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan pulo. Pini dak kachesong achatai along CEM akehai Tuliram Ronghang arjan alo, pini dak ove kimi atum ardomlo. Pini batai isi ardomlo pulotangte alanglitum council kachari atum batai kep pini dak kachesong arat aphan ardom tha. Than kep, batai kep ardom tha. Pini batai isi ardomlo pulotangte council kachari atum batai kep rat akemang papleng tha to. Papleng tha. Non abangke mephi kekai alongsi nangkachingbai dunji. Setame akeme keklem along abangke nangchingbai dunde. Pini kachesong arat atum ke dak Horilal Bosti along. Horilal Bosti along edon amia atum Teron hem alongle cherai pidet. Halabangso alongle along ilitum kachesong atum dampaksi hadak nijok somdam koklo alongle puthot kachelong thuji aphan. Nelitum batai isi klem-etlo. Edon ahem nijok somdam-etlo. Ante Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum halaso PGR, VGR arlo don kep akeche kebe hem nijok somdam tha. Batai kep, than kep nanglitum klem tha. Seta pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke akeme keklem along ke nangchingbai nelitum te. Nanglitum akeme isi klemlo te nelitum batai kep klemji, than kep klemji pu abang nangchingbai dunde. Pini nangchingbai dun abangke kachesong arat atum mephi kekai alongsi nangchingbai dun. Lahelo ma ante kachari atum a-ot lahelo ma. Si don marli atum neli lam kethan piding atum te. Neli throksi pleng-etlo. Neli kejutsi kipu kangtung ke lahelo. Ilitum akachesong abang neli hak kecheng pen Thangthang achiklo pensi neli laso alam ningjelo, sokpun ame kachinghip ason kalidet nangji. Ining dingle nangji. Pini chesong amat pini chokdetji pu alam ave. Neli along along ta ningje. Pini itum e-an van along an kehum laso a-an. Menmen le kelonglo kali. Arve nangklo nanglang, ahidi bai nanglang, mui pi nanglang. Asok achili var nanglang, asok achili varsi e nanglang. Laso asok nangphe nangding nanglang. Asok nangphi nanglang, asok ingtang nanglang, nangmen nanglang, rot nanglang. Rotsi sida nanglang, pakreng nanglang, pareng nanglang, tok nanglang, ingrap nanglang, tun nanglang, la-ansi evam long nangne. Menmen le chelonglo kali. Ining ding nang, lasi pini kachesong abangke ilitum ining ding nang, pini dak nang-ingnilo. Nangpachun pipe pulotangte ilitum ingni bom nanglang, chesong bom nanglang. Halaso ning ding abangke don nangji. Pini Sarthe Phangcho alongle chundet. Pini ahem sot nangdunlo. Laso alongle kachelongle loksi ningkan 41. Ningkan 41 ke halaso Paramananda Bhakar atumsi cheraidetlo. Halaso aputhak kachesong song atum kaprek kaprek asong atum cherap chetok kadokavelo. Asek kechibi arnivang kaningje, kaningje, kaningje. Alam lam-et ta ningje bomlang. Ta pini arni chundetlo. Lasi ning theneng ilitum, ining kethe do nangji, chunvekji. Muthe itum kachesong abang ingtontedet nangji. Lasi, laso PGR, VGR aphuthak ta itum kachesong abang ingtontedet nangji, chesong bom nang, chunvekji pu abang itum ning the do nangji. Lahelo, kardom. Choro parpiklo. Alangli along penang an alamthe mate penang an apidi abangke ke-endun nangji akenangsot. Kecheng pen halabangso arni mane bang halabangso apor pensi alangli pulo, Karbi atum akachesong ke kedamtang an sitame sokpun ame kethor ason kenangman. Ta non a-Karbi atum abangke ilitum sokpun ame abang keman.